Hayır hem iilik, insana dooru dikkatlık, halis zor zamanda, açan bir danışmak ta taa olêr yaşayannara deyni, büünkü gündä alem paasız bir iş. Hayır yapmaa hem dä insana kendi dikkatlığını, sıcaklıını, sevgini baaşlamaa modadan bir zaman çıkmêêr. Bunun için bu insannar, kimin var kolaylıı büünkü gündä dikkat olmaa kendi yanında yaşayan insana, bu gözäl bir adım büünkü gündä kendi hem canına deyni, hem dä o insannara deyni, angılarına büünkü gündä yardımımız lääzım. İsteerim sölemää, getirtmää aklınıza, ani var soţialnıy roliklär soţsetilerdä dä, gider bir danışmak, ani Çadır-Lunga kasabasının Alöna Kasım yaşayanına deyni büünkü gündä lääzım yardım kendi vatandaşlarından. Var insannar, angıları başka erlerdän dä beki katılaceklar, ama adımı yardım için karşı yapêr Denis Tanasoglu adına Milli gagauz teatrosu. Artık bir spektakli fevralin sonunda verdilär Çadır-Lunga kasabasında. Şindi büün dä neetlenerlär, var plannarda vermää büünkü gündä Komrat kasabasında. Bizim musaafirimiz doorudan baalı bu yardımcı işlän bizimnän birliktä Mihail Gagauz Tanasoglu adına Milli gagauz teatrosunun incä zanaat öndercisi Mihail Sabaans. Hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Önceliklän konţertleri verärdi bizim artistlerimiz, deyni tutturmaa diil önemli, angı dolaydan, Komrat mı, Çadır-Lunga mı, osa Valkaneş dolayından. Artistlär herzaman bir araya toplanardılar, bu adımı yapardılar. Biraz neçin uslandı bu adım onnarın tarafından. Kimi sebeplerä görä, istämeerim bir kötü laf sölemää, bişeycik, ama sevindim, ani Milli teatromuz yapêr bu adımı karşı kendi kasabanın yaşayanına deyni. Neredän bu jest yollandı? İdeya duudu teatrodan, çalışannardan? Bu ideya duudu Alöna Kasım anasından. Kendi anası geldi bizä teatroya, danıştı. Var mı nicä siz gösteräsiniz bir spektakli, ki toplamaa, ko azıcık olsun, ki toplamaa parayı da vermää Alönaya bir yardım gibi, kampaniya gibi, akţiya, var nicä yapasınız. Biz dä administraţiya olarak buna hoş gördük. Dedik, hadi yapalım ölä bir jest, iki tane spektaklimizi verelim, ki bu bütün paraları, ani toplayacez, biz verecez onnarı Alönaya. Ki insan, 30 yaşında gencecik insan, isteer yaşamaa, tutulmaa yaşamaya. Çünkü onun da var bir oolu, 10 yaşında oolu, angısı isteer, ki onun anası onunnan barabar yaşasınnar. Bilersiniz, bu ölä bir kısmetli adım sizin tarafınızdan da, bilerim, ani spektakller büünkü gündä zor vermää, hem repetiţiyalar geçirersiniz, kuvet harcanêr, bu dekoraţiyalar, ama bu teklifä karşı gitmişsiniz, gözäl bir iş yapêrsınız. Çadır-Lungada spektakli verdiniz, insan toplandı mı? Büünkü gündä insan iilää karşı gider mi? İnsan çok, buradan, GRT kanalından isteerim saa ol demää bütün municipiya Çadır kasabasının yaşayannara, ki geldilär. Te o kişilär, kim gelmedilär, onnar bilet almışlar, ama gelmedilär. Ona da şükür ederiz, çünkü o bütün toplayan paraları biz Alönaya, elbetki, onnarı bankadan hesabına onu geçirdik. İsteerim sölemää saa ol bütün çadırlara, ani geldilär. Vardı neredäsä 200 kişi. Hoş gördülär, ki bizim Çadır-Lunga yaşayannarı, onnar gördülär, ani Alönanın zoru var. Zoru var. Diil sade Alönanın, başka insannarın da var. Teatro hiç bir tarafta kalmadı. Biz dä katıldık. Hepsi geldilär, gördülär spektakli 28 fevralindä. saat 5-tä geldilär, hepsi 200 kişi vardı. Geldilär dä, spektakl pek ii geçti. Orada da söz vardı spektakl çeketmedän. Hepsi şamarları urdular, ki Alönaya yardım ettik biz, yani hepimiz, çadırlılar. Sanêrım, ani Komrat kasabında büün geçecek spektakl saat 17-dä kultura evindä. Sanêrım, ani insannar geleceklär, göstereceklär da, yani bekim bir yardım yapaceklar Alönaya. Bir tutturmak olsun, bän dä bunu dilerim. İsteerim taa bir sıra sölemää, ani büün martın 5-indä, büün martın 7-sindä, avşamneyin saat 5-tä kultura evindä geçecek spektakl, angısı adlanêr "Lovuşka", gösterer Gagauz milli teatrusu. Bu yardım spektaklisi gösterimi olacek, Alönaya Kasım. Biletin paası 50 ley, büünkü gündä o may, var nicä sölemää, ani parasız bir geçirmäk, ama bu küçük bir adım bu insana karşı, ki tutturmaa onun yaşamasını, hem dä brakmamaa uşaa da anasız bölä bir zor durumda. Açan Alönanın da anası danışmış, orada bütün aylä, bütün dä kasaba, bütün dä Gagauziya isteyecek kendi yardımını vermää, bunu umut ederiz. Bilettän kaarä olacek bişey, bir korobka da mı, nereyi yakışacek insan, deyecez. Bekim. Olacek küçücük bir kutu, neredä kendi insan gelip tä bilet almış, ondan sora, bekim, fazla para varsa, o kutuya atacek. Spektakl için birazcık söledin mi? "Lovuşka", nesoy bu spektakl? Spektakl pek gözäl bir spektakl. Koydu onu anılmış rejissöru Kişinövdan Dmitriy Georgiç Koev. Bu kriminal komediyası. O kadar gözäl bir komediya yapılmış, hem dä kriminal komediya, benim için, dedim, nasıl kriminal komediya, hem kriminal, hem komediya, benim için biraz şaşırdım. Ama genä dä spektakl koyulmuş ii niyetlän. Aktörlarımız saa ol, saa ol isteerim demää onnara, ki herkez bütün rollerini yapmış, hem gözäl yapmışlar. Buradan da isteerim sölemää saa ol rejissöra Dmitriy Koeva. Spektakl adı rusça geçecek, ama gagauz dilindä dä gösterecez onu. "Prinka" adı. Yazdı onu Robert Toma, franţuz bir yazıcısı. Sanêrım, ani büün bütün istoriya bu kriminal komediyasında, sanêrım, ani bekim büün dä var. Çünkü bütün ne göstereriz biz spektakllerdä, onnar geçmiş zamannarda kimdäsä dä vardı. Aha, ama tekrarlanêr istoriyalar gibi insan yaşamasında. Saa olasınız. Büünkü gündä bu ne baalıydı yardımcı spektaklin geçirilmesinnän. Büünkü gündä Milli teatrusu neylän çalışêr, nesoy plannarınız var, bişey eniliklär beklemää mi? Bizim plannarımız pek büük. Umutlanêrız, ani başladık Dmitriy Koevlän, koyacez bir spektakli Nikolay Vasilyeviç Gogolun pyesasına görä, "Evlenmäk". Biz onu rus dilindä koyacez, ama gagauz dilindä dä onu premyera yapacez. Sanêrım, ani bekim may ayında başta yapacez premyera. Gagauziyada bu spektakli geçmiş 2005-indä, koydu onu Saveliy Kösä, anılmış bir rejissör, bizim vatandaşımız. Vatandaşımız. Spektakli pek gözäl olacek, çünkü baalantı olacek büünkü, biz epoha oynamayacez. Sanêrım, ani bütün aktörlar oynayacek hem telefonnarlan, hem o kadar pek büük dekoraţiya olmayacek. Ama genä dä sanêrım, ani pek gözäl bir iş olacek. Görüntü hem dä onun maanası çok önemli. Saa olasınız, Mihail, sizä bir gözäl gün dileriz. Bileriz, ani kaçınmaklarınız var, Çadırdan gelersiniz Komrat kasabasına. Biz dä umut ederiz, ani Komratlılar da kalmayaceklar bir taraftan. Diil sade komratlılar, ama Komrat dolayından da insannar. Buyurun, gelin, spektakl gerçektän gözäl olacek. Diil sade bir yardım adımını yapasınız, ama hoşlanacanız da halis gözäl bir yortuya karşı ilkyazda, angısını nışannêêr karılar, adamnar da bir tarafta kalmêêrlar. Sizä kolay gelsin. Saa olun. Teatroya da gözäl postanovkayı bekleyecez, koyasınız. Hem dä premyerayı da bakalım mutlaka ilkyazda, hep bu yılda. Saa olun, büün bekleriz saat 17-dä. Mutlaka gelin. Musaafirimizi geçireriz, programamız ilerleer, kalın bizimnän.